أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Samo-samo kito bersyukur kepado Allah Subhanahu wa Taala, yang mano Allah Taala lanjutke umur kito dan kito dapat bertemu lagi denge hari Jumaat. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "الجمعة إلى الجمعة، رمضان إلى رمضان." Jumaat sehinggo sapa Jumaat, dan bule Ramadan sapa bule Ramadan, كفارة لما بينهما, jadi kafarah, buleh menghapuske doso di antaro keduo. Hari Jumaat ni besar. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai ore-ore berime, idza nudiya lis-salah, apabilo digemoke azan, atau dipanggilke kamu kepado semaye denge azan, fas'au ila dzikrillah, mako hendaklah kamu segero cepatke kepado solat, kepado semaye. Wa dzarul bai', dan tinggalkelah segalo-galo lah, jual beli semuo. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Itulah yang lebih baik bagi kamu, bagi mereka mengetahui, mereka tahu kebesarannya. Jadi, alhamdulillah, hari Jumaat, hendaklah kita banyakkan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu, semua puak kita yang masuk, kita pakat selawat Nabi. Yang dua pula, kita buat kebajikan dakwah fi sabilillah, بلغوا عني ولو آية. Nabi kata sampaikan pada aku walaupun satu ayat, iaitu kita share. Dan bila kita masuk setiap hari kita share. Insya-Allah, sama-sama kita selawat belaka. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah. Kita selawat, selawat sekali boleh 10. Sebutlah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, من صلى علي صلاة. Siapa selawat di atas aku sekali, صلى الله عليه عشرا. Tuhan selawat kepada dia 10. وحطت عنه عشر سيئات, dan diampunkan 10 dosa, dihapus 10 kesalahan lah. ورفعت له عشر درجات, dan diangkatkan bagi dia 10 pangkat. Oleh itu, puak kita semua, pakatlah puak kita ni kena banyakkan selawat pada Nabi, khususnya kita di bulan Rabiul Awal, bulan Maulidun Nabi. Bila dilahirkan Nabi, kita kena ada perasaan muja dan rasa terikat. Dan bila kita terikat ingat Nabi gak, maka kita selawatlah kepada Nabi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Taala. Pakatlah puak kita nak mari dengar Quran, dengar tafsir Quran. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "من يرد الله," siapa yang Tuhan nak, خيرا له خيرا, Tuhan nak wi kepadanya kebaikan, يفقهه في الدين. Tuhan wak wi dia sat sera faham dengan agama. Dan sebut Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, لأن تغدو, bahawa kau berada di waktu pagi. Nabi kata kepada Abu Zar, bahawa kau berada di waktu pagi, فتعلم, maka kau belajar آية من كتاب الله, satu ayat daripada Quran kau. خير لك, lebih baik bagi engkau, من أن تصلي 100 ركعة. Lebih baik pada sembahyang 100 rakaat. Kita dengar mengaji khusus dengan Quran, tafsir Quran. ولأن تغدو, dan bahawa kau berada waktu pagi, فتعلم, maka kau belajar بابا من العلم, satu bab pada ilmu, خير لك, lebih baik bagi engkau, من أن تصلي, daripada bahawa kau sembahyang 1000 ركعة, 1000 rakaat. Oleh itu sama-sama kita mari dengar Quran. Dan apabila kita dengar Quran, وإذا قرئ القرآن, apabila kita dengar Quran, فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Kita kena perhati, dan kita kena perhati makna-makna dia. Dan وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Supaya kamu dirahmahkan oleh Allah. Quran ni كتاب أنزلناه مبارك. Kitab hok kami turunkan berkat. ليدبروا آياته, supaya mereka itu perhati, ambil pengertian daripada ayat-ayatnya. وليتذكر أولو الألباب, dan nok wi ore hok panda mikir tu mikir. Alhamdulillah, samo-samo kito pakak mari tengok ayat 159, besar lah ayat ni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allah Ta'ala firman, إن الذين فرقوا دينهم شيعا. Bahwasanya orang-orang yang mencerai-berai agama mereka itu dengan perselisihan-perselisihan yang berdasarkan hawa nafsu. Farraqu, farraqu ni makna memecah belah di antara mereka akan agama mereka itu, وكانوا شيعا, dan mereka itu jadi syiah. Makna فرقا, jadi firqah-firqah. Jadi ayat ni, banyaklah ulama kata turun pada orang al-Yahud dan Nasara lah. Kerana إن الذين فرقوا دينهم, sungguhnya orang tafriq. Tafriq ni mencerai-beraikan, memecah belahkan agama mereka itu. Iaitu dengan sebab ikhtilaf mereka itulah. Tengok dalam agama An-Nasara, agama Yahud, sebab tu juga pecah belah. Agama Nasara sebab tu juga. Nah, ayat ni sama makna lah tu lah. Turun pada tentang masalah Yahud Nasara. Tapi al-ibrah, ibrah pengajaran saat itu, بعموم اللفظ, dengan umum lafaz. Tu kaedah dia, kaedah dalam tafsir ni. Iaitu al-ibrah, kita ambil pengajaran saat ni, من عموم اللفظ, daripada umum lafaz. لا بخصوص السبب, bukan dengan sebab khusus sabab tu dak. Sebab tu ayat ni masuk belaka. Cuma kita nak royak sini nyo, ada beza di antara farraqu dan ikhtalafu tu asal makna. Farraqu ni makna pecah belah, mencerai-beraikan. Dan ada istilah satu lagi panggil ikhtilaf. Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut, "واعتصموا بحبل الله." Hendaklah kamu berpegang dengan tali Allah, جميعا, makna مجتمعين. Dalam keadaan kamu saat ni مجتمعين, berhipung. Semua lagu tu, pegang tali Allah. ولا تفرقوا, dan janganlah kamu berpecah belah. Nah, pecah belah. Dan kita kena ingatlah bahawa, nah, bersatu ni, pakak ni, satu nikmat besar yang Allah Ta'ala memberi kepada umat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Satu nikmat besar lah. Kerana Tuhan sebut, "إن يريدوا أن يخدعوك." Dan jika mereka itu nak tipu kau, wahai Rasul, wahai Nabi, "وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله." Maka حسبك الله, cukup engkau dengan Allah. Jadi kita ada Tuhan, makna فإن حسبك الله. هو الذي, ia Allah, أيدك بنصره وبالمؤمنين. Tuhan sokong engkau, tolong engkau dengan pertolongannya. Tuhan tolong dengan tolongnya Tuhan dan dengan sebab orang beriman. Nah, هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم. Nah, dan Tuhan wak wi jadi baik, jinak, baik di antara mereka. لو أنفقت ما في الأرض جميعا. Jikalau engkau belanja duit untuk nak wi orang pakak seluruh dunia ni, ما ألفت بين قلوبهم. Engkau tak boleh nak buat, Tuhan kata. ولكن الله ألف بينهم. Tetapi Allah Ta'ala Buat buleh. Wi mereka itu baik di antara mereka itu. ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. Tuhan ni Azizun Hakim, maha bijak, maha mulia, maha bijak. Sebab tu kesatuan umat ni besar dan cela di atas perpecahan sesama orang Islam ni, cela, dicela. Dicela. Sehingga ada sebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata, افترقت, telah berpecah belah lah, اليهود, orang Yahudi, على 71 فرقة. Pecah di atas 71 puak. وافترقت النصارى, dan bercerai-berai, pecah belah orang Nasara, على 72 فرقة. Pecah di atas 72 puak. وستفترق هذه الأمة, dan akan pecah pula umat aku ni, على 73 فرقة. Akan pecah kepada 73 puak. قالوا من هي يا رسول الله؟ Dan Tuhan Nabi kata, كلها, semua, semua saat ni tu, في النار, dalam api belaka, إلا واحدة, melainkan so sahaja. Melainkan satu sahaja. Nah, melainkan satu sahaja. قالوا, mereka berkata, من هي يا رسول الله؟ Siapa mereka itu? Firqah tu, hak selamat. Panggil firqah an-najiyah. Firqah hak selamat ni siapa? Nah, قال, Nabi kata, هي الجماعة, iaitu jemaah hak ramai, jemaah ulama hak ramai, dah, على منهج أصحابي, Nabi kata, satu riwayat lain, من على ما أنا عليه وأصحابي. Atau من كان, mereka yang adalah ia, على مثل ما, di atas seumpama barang, أنا عليه, aku di atasnya, وأصحابي, dan sahabatku. Maknanya orang duduk di atas manhaj sunnah. Nah, al-jamaah, atau di atas ahli-sunnah jamaah, di atas jemaah. Nah, orang Islam hak ramai dan di atas sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan turut para-para as-sahabah. Kita nak royak sini, saya nak royak. Ada beza di antara, nah, ikhtilaf. Dia ikhtilaf ni, nah, ikhtilaf ni dia tak ada masalah. اختلاف العلماء رحمة. Ikhtilaf ulama tu jadi rahmah. Dan si'ah, si'ah ni makna luas. Luas. Jadi, benda khilaf ni ada berlaku. Dah ada berlaku pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam dan pada masa as-sahabah dan pada masa tabi'in dan tabi'it tabi'in ila asrina hadha, sehingga sampai pada masa kita hari ni. Dah khilaf tak ada masalah tu. Khilaf pada masalah bab fiqah contoh je, maka itu tak ada masalah apa. Tak ada masalah. Waktu tu, لكل وجهة هو موليها, ada wijhah, ada pendapat dan buka luah. Dalam masalah khilaf, dalam masalah วินิจฉัย, masalah ijtihad. Sebab tu Muaz bin Jabal, Muaz bin Jabal ada satu ketika ke, nah, إذ بعثه رسول الله صلى الله عليه وسلم, ketika Nabi nak bakit, nak hantar dia kepada Yaman, إلى اليمن, قال, Nabi tanya dia, يا معاذ, wahai Muaz, كيف تصنع, satu riwayat, كيف تقضي, mu nak hukum lagu mana? إذا عرض لك قضاء, apabila orang tanya masalah. قال, Muaz kata, أقضي بكتاب الله. Aku qada بكتاب الله, dengan Quran. قال, Nabi kata, فإن لم تجد في كتاب الله, kalau tak ada lah Quran. قال بسنة رسول الله. Kalau tak ada lah Quran, dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. قال إن لم تجد فيهما, kalau tak ada dalam kedua, tak ada dalam Quran, tak ada dalam hadis, nak hukum ke mana? قال, dia kata, أجتهد, aku nak ijtihad. Dok nok วินิจฉัย. Nah, أجتهد, aku nok ijtihad, ولا ألو, dan aku tak, أي لا أقصر, aku tak taksir. Makno aku tak lepah lah tu lah. Aku akan usaho wi sapa. Sebab tu dalam masalah ijtihad ni, buko wi วินิจฉัย, buko wi ijtihad. Bilo buko wi ijtihad ni, makno kato Islam saat ni tu terimo masalah khilaf dalam masalah memahami nas contohnyo. Sebab tu adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato من اجتهد, sapo ijtihad, วินิจฉัย, dio ijtihad hukum contohnyo, فأصاب, mako keno hukum tadi, فله أجران, mako baginyo duo pahalo. ومن اجتهد, dan sapo yang ijtihad, فأخطأ, mako dio saloh, tak keno ko, فله أجر واحد, mako baginyo أجر واحد, buleh pahalo so. Sebab tu bagi para-para as-sahabah ado khilaf di antaro Sayyidina Umar pado masalah jam'ul Quran dengan Sayyidina Abu Bakar. Mulo-mulo nok hipung Quran, kerano berlaku peperangan Bi'ru Ma'unah. Nah, pere apo ni, ketiko pere di antaro tentero tahang askar Musailimah Al-Kadzab, Musailimah Al-Kadzab dengan tentero Islam, mati hafazatul Quran. Ore hapa Quran tu mati banyok. Mako Sayyidina Umar mari royak. Sayyidina Abu Bakar tak soh hipung. Sehinggo Allah Ta'ala buko dado, beraso nok hipung. Mako pado ketiko tu baru jadi ado perselisihan pado mabdaiyan, pado dasar. Kerano Nabi tak pernoh buat dan sebagainyo. Dan begitu jugo hok yang berlaku pado maso Nabi sallallahu alaihi wasallam ketiko selepah daripado pere, iaitu pere Al-Khandaq. Lepah pado pere Khandaq, sudoh siap kafir Quraisy kelik kerano ribut angin pere Ahzab, mako Nabi cepat-cepat gi tunggu di Bani Quraizah kerano nok ijla, nok hambak tubik Bani Quraizah duk Madinah, kerano dio naqdul ahdi, iaitu dio doh tok turut janji dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dio sokong ore Quraisy ketiko ore Quraisy mari sere doh Madinah, doh gi pere, berlaku peperangan Al-Ahzab saat ni. Nah, mako Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, لا يصلين أحدكم, janganlah kamu semaye العصر, semaye asar, إلا في بني قريظة, melainke di Bani Quraidah. Tapi, nah, sahabat saat ni bilo lepah daripado tubik, nah, di Khandaq, nok hadak gi pado Bani Quraidah, jauh jugo. Bilo jauh jugo hak ni, keno jale kaki, naik kudo dan sebagainyo. Lepah tu lambak. Masuk waktu maghrib. Bilo masuk waktu maghrib, dekak nok masuk waktu maghrib, takut habih waktu. Bilo takut habih waktu, ado di antaro para-para as-sahabah, yang sahabat-sahabat ni semaye di tengoh jale. Dan ado setengoh sahabat tokse semaye di tengoh jale, nok keno semaye di, iaitu di Bani Quraidah. Hok yang semaye di tengoh jale ni, dio kato, Nabi kato, لا يصلين أحدكم العصر. Jange kamu semaye إلا في بني قريظة, melainke di Bani Quraidah. Iaitu maksudnyo bahawo Nabi nok suruh إسراع في الطريق, nok suruh cepat. Buke kato keno semaye di Bani Quraidah, makno nok suruh cepat. Itu apo yang dipahamkan para sahabat. Dan ado sahabat yang lain pulo pehe kato tak leh lah. Bilo Nabi suruh, keno gi semaye sano. Takkan Tuhe tak sebut dale ayat Quran, وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Tuhe sebut, ذلك خير وأحسن تأويلا. Keno taat pado Allah dan Rasul. Dan وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. Tuhe sebut suruh taat pado Rasul. Lepah tu, mako nok semaye, Nabi suruh tu lah. Mako bilo gi sapa di Madinah, sapa di Bani Quraidah, Nabi duk tunggu di sano. Nah, hok ni royak. Mako Nabi kato, ini pun keno. Royak hok nu kato, mugo Nabi suruh gi sano ko, mako hok nu pun kato keno. Sebab keduo-duonyo keno. Itu tando bahwo Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi lobo di atas nok jago kesatuan ummah. Tokse wi ado tafarruq. Tokse wi ado perpecahan di antaro umat-umat Islam. Dah banyak lagi. Saidina Umar ado khilaf, perselisihan baco Quran. Nah, ado perselisihan baco Quran. Nah, Ubay bin Ka'ab, nah, baco, mako tok serupo dengan apo hok dio duk ngapa, dio duk ingat lah. Selepah semaye dio herek gi jupo ngan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mako Nabi suruh Ubay baco, mako keno, Nabi kato. Dan suruh Saidina Umar baco, pun keno jugo. Dan Nabi sebut situ, innal Quran, sesungguhnyo Quran, nazala, turun, ala sab'ati ahrufin, turun di atas tujuh huruf. Sebab tu kito di hari ni keno wi reti bendo-bendo lagu ni. Ore panggil adabul khilaf. Adab-adab khilaf. Kito ummatul Islam. Kito umat Islam. Fa ilahukum ilahu wahid. Tuhe kamu Tuhe satu yo ke. Takkan kito keno duk baloh, kito keno duk tubik klip belawe samo kito. Nah, contohnyo, tok takut ko ayat Tuhe sebut, innal ladzina farraqu dinahum wa kanu syiya'a. Ayat ni masuk umum. Nah, sebab itulah kito duk tengok hari ni. Nah, umat Islam dulu tak ado masalah apo. Tak ado masalah. Dan mereko walaupun pado maso, nah, timbul ore panggil maso asru ad-daur ats-tsani, kalu ngaji tarikh Tasyri' Al-Khadari, nah, ado sebut Imam Khadari, ado sebut tentang masalah daurul awal, iaitu asrun nubuwah, pado maso Nabi sallallahu alaihi wasallam dan maso sahabat contohnyo. Nah, mulo-mulo tu, nah, tasyri' pado maso Nabi, turun pado maso sahabat apo semuo, mari pado maso a'immah, ore panggil nasy'atul mazahib, ketiko timbul nusyu' mazahib, ado mazhab-mazhab. Mako dulu itu buke mazhab pak tu, ado banyak mazhabnyo. Tapi pak tu hok ado kitab-kitab, hok ado jasa-jasa taruh. Ha, setaro tu. Sebab tu, nah, mereko tak ado masalah apo sekali. Tak ado masalah apo. Tapi hari ni kito duk tengok, nah, khususnyo dengan jemaah atau saudaro-saudaro kito hok Wahabiyin, hok jadi Wahabi saat ni. Nah, kito napok puok dio kacau nah. Nah, sepotong puok dio ni lah, hok yo betul satu hok yo sajo. Dan napok atau yo lah pun supo komprak itu. Jadi sedadu. Keno igat lah, nah, ore tok keno. Mako bendo-bendo lagu ni ni. Nah, dan diri teguh dan bahawo dio saat ni betul dan sebagainyo. Kito tengok Allah. Nah, Allahummahdihim fa inna qaumi la ya'lamun. Jadi, minto Tuhe hidayah lah. Terkesian pado umat Islam บอบช้ำ. Nah, jadi sakit sebab samo-samo puok kito sebab bendo-bendo lagu ni. Nah, jadi, kito tengok timbul kacau ke panggil, kacau ke apo. Tukar habis. Masalah fiqh. Tak ado yek, tak ado cek tubik. Masalah fiqh, masalah akidah. Jadi campur pun. Hok masalah fiqh, hok mukhtalaf. Nah, hok ado khilaf. Dale masalah fiqh tak ado masalah. Jadi gi campur le bab akidah, bab akidah gi campur le bab fiqh. Jadi fauda. Nah, fauda ni ore panggil timbul fauda. Timbul tak ado faedah lah. Fauda jadi tak ado faedah pun. Akhir sekali jadi timbul tak ado faedah. Tak tahu sebab gapo. Sayo raso malu kito tengok. Kito terpakso keno kecek jugo. Nah, kito tengok samo puok Arab, ulamo besar-besar Arab. Pakai duk gili belawe, kecek hok molok, kato hok ni tak ado nah, hok ni tak ado gapo. Lepah tu pulo, hok ni bid'ah, hok ni gapo. Mari ประเทศไทย pulo, negeri Syekh pulo pagi pete, duk kecek hok molok. Ha, kito tengok negeri mano pulo, Allah. Dah timbul mace-mace. Tapi hok kito duk tengok so yo tak ado bunyi lah. Ulamo-ulamo Arab hok duk di negeri ore putih. Tak tahulah, tapi sayo duk tengok lah, napok tak ado. Supo hok duk di อังกฤษ contohnyo, yo supo kok kito lah. Arab hok duk di อังกฤษ, Arab duk di Perancis, Arab duk di Amerika, Arab duk di Australia. Nah, kito napok, apo ni, Napok apo ni, takdok. Hati demo tu soro tak sedak sungguh ko, soro kure. Keno ore lain dak piyo kato apo ni. Kito duk tengok perhati kok. Deh. Takdok bunyi mano. Hok duk kok nu. Hok duk kok Amerika, ulamo-ulamo ore Isle, hok duk sano, takdok bunyi. Takdok kure apo. Takdok kure apo. Deh. Siapo ketik yo? Ado apo? Kito duk tengok ore-ore hok duk kok Amerika, ore duk kok Akrik, kok Jerman ni, takdok bendo gini. Takdok. Sebab gapo takdok? Neh. Sebab gapo buleh takdok? Kito duk perhati tengoklah, takdok mano buat dio. Duk kato ha makluk apo. Yo kerano sano ni, dah supo di Amerika, supo di Australia, supo di Angkrik, Jerman, dah England semuo. Yo puok yo ni, yo ore panggil nok buleh ado masjid tu pun payoh. Dio nilai kato, oh, ummatal Islam, dah umat Islam saat ni tu susoh lolohnyo. Susoh nok buleh jayo soso. Pah kalu duk baloh, duk gapo kok, rugi bena lah. Tengok, nok buleh ado masjid, keno duk beli perakak dale Facebook dan sebagainyo. Pah tu gi beli gerejo, beli gapo. Supo marhalah mulo-mulo. Jadi, puok yo pakat banyok. Sayo ado dulu, sayo jupo maso ado wak perjumpaan, seminar gapo panggil tabligh akbar di Indonesia. Sayo jupo sore hambo Allah Subhanahu Wa Taala. Yo duk di Australia. Makno kato yo tu nok maye rayo ni, nok maye rayo ni keno mitok peti. Demo wi tu pun mujur wi cakak doh. Wi tepak lah, kerano kito upe demo ke situ. Jadi demo wi tepak tu pun mujur cakak doh. Tahu nilai kato lah kito buleh taro tu pun mujur cakak. Pah tu kito takdok, ore panggil, takdok pun berayok gapo. Takdok masalah apo, kito hanyo nok wak lah mano, nok wak masuk Islam, tak betul. Pah tu kito pulok buleh dirike agamo kito secaro baik. Kito tengok supo di Perancis deh, tak leh pakai kain kelubung. Nah, buke mudoh. Pah nok buleh pakai kain kelubung pun ado unde-unde tepak kijo gitu gini. Nah, dan di Europe, tepak lain, supo tu jugo. Jadi dio tahu nilai kesatuan. Nilai keno pakak. Supo ngan mulo-mulo Islam timbul mulo lah. Ha, ni. Ni hok kito ni tak pehe. Tak pehe, tidak meraikan. Kito napok jauh. Kito napok jauh dan napok tak reti telajo. Dan napok takdok fiqhul mujtama atau fiqhul ijtima. Takdok fiqh sangkum. Nah, fiqh sangkum takdok. Agamo kito keno reti. Ore nok buleh wi ado Islam sapa setaro ni pok lo deh. Berapo ratuh tahun. Berapo ratuh tahun. Pah tu puok kito nok mari kelik mari ngaji Madinah, misal ngaji Mekah, ngaji Riyadh, ngaji mano. Kelik mari. Deh, mari kelik ngaji, ngaji 4 hari kelik gomo misal. Kito buleh gapo? Misal. Dan mohon maaf lah pado sahabat-sahabat kito, saing-saing kito. Jadi kito sebut, oh, Riyadh, Madinah. Mohon maaf. Dan kelik Mesir misal. Ado jugo kelik Mesir pun jadi Wahabi. Nah. Mako, buleh gapo kito? Kito takdok nok sekak demo jadi Wahabi, gilah nok jadi gapo. Tapi kito cubo nilaikan. Nok buleh taro ni, nok buleh pakak ore tani. Nok buleh hipung di atah satu หลักสูตร. Nah, satu kurikulum. Hok yang berjayo lah. Kito kato taro ni kito. Nah, ngan pakak, ngan gapo ore dulu. Oh, nok buleh taro ni pun letih bercakak doh. Pah tu, demo kelik ngaji 4 hari, ngaji 4 tahun. Kade-kade baco barih doh selerak tabok, nahwu saraf tak keno molek. Nah, ingat hadis tu, ingat hok tu yo, pah tu. Nah, kelik duk gomo. Pah tu kito สถาปนา kito jadi supo ngan ศาล พิพากษา, ore tu tak keno, ore ni bid'ah, ore tu ko, tu ko ni. Astaghfirullahalazim. Tu tengok satu bendo yang kito kecewo lah, apa ni, ผิดหวัง lah. Dah, mugo kito dak harak ko lah. Kito dak harak go lain. Dio nok kelik buko jamiah มหาลัย, nok buko gapo lah, gi molek. Tapi gi main bendo ni tak leh. Deh. Gi main bendo ni tak leh. Tera kito pikir molek. Tak ado. Ado ผลเสีย sajo yo. Ado rugi sajo yo. Sebab kalu kito pikir sungguh, yo umat Isle ni, yo ore, yo kalu bendo tak molek, yo hile sendiri yo. Tapi keno paka maso sikit lah. Tengok kok moh sayo dulu, kito dok ingat. Koh muloh babo, tok guru kok lah jahat. Koh gitu, dok pujo pusu, dok pujo gapo. Neh, ado lagi unsur-unsur syirik gapo semuo tu buke tak ado, pego hatu nok kerok mace-mace. Neh, ngan hatu, ngan helo, ngan benamo ado belako. Tapi akhir sekali, ore ni dok dakwah, dok gapo buleh hile banyok, hinggo banyok. Neh, tapi buke วิธีการ kito, kito kato dak keno. Buke kito kato kito keno belako, tapi ore panggil, yo ado maso. Ha. Serupo molod. Molod, kito dok wak molod. Ha, serupo bule ni gak banyok wak molod. Nah, puok kito ni, pado Allah, kace ore panggil. Kace wak tubik gitu ni kato, ha. Wak tubik pulok, ore panggil kade-kade sak ni tu bendo nas sak ni. Ha, kalu bare, nah, kalu bare tu molek sungguh. Kerano Saidina Abu Bakar tak wak, kerano Saidina Umar tak wak, kerano Saidina Usman tak wak, kerano Saidina Ali tak wak, kerano sahabat tak wak, yo tekok tu. Yo bare gitu tu ore panggil. Nah, buke kaedah lagu tu. Nah. Kerano semuo ulamo kato tinggal satu perkaro, sahabat tinggal, buke erti kato bendo tu, tu bendo tak leh buat. Yo, ore tinggal satu perkaro, buke makno tak leh buat dok. Pah tu pulok masalah dok sebut. Nah, من عمل عملا, adalah hadis Nabi, من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Nah, أي مردود عليه. Bahawa sapo buat amal yang tidak ada di atasnya dasar kembali kepada nas Quran hadis ke, maka ditolak. Maka benda-benda kita dok buat ni, ya ada asas, asas contohnya. Nah, ulama gi ukur lah tu. Sebab kita wak molod satunya, kita panggil orang mari rumah kita, itu silaturahim. Kita wak makan tu, Tuhan suruh kan. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا وأطعموا البائس الفقير وأطعموا القانع والمعتر. Banyak sebut tentang masalah it'amut ta'am. Wi makan. Deh, wi makan pada orang. Nah, lepas tu pula, banyak sebut tentang wi makan. Jadi, lepas tu, selawat, selawat. Tuhan suruh, إن الله وملائكته يصلون على النبي. Kita nampak kata, วิธีการ, hukum kata tak leh sak ni tu tak dak pakar. Tak mendalam sikit buk ni. Bek mudah-mudah gitu ya. Ha, Nabi tak wak tu tak wak, ha, tak leh. Tak tu ya. Jadi สรุป bek tu ya, ha. Toko kita ada orang Islam เป็นล้าน dah. Ada juta-juta, ada ribu juta sak ni. Kena วินิจฉัย kita jadi bek toho bek tu. Kata apa orang. Kena bek, kita tengok ศาล ke. Bila ศาล nak วินิจฉัย satu-satu masalah ni tu, Allah dah, nak wak undang-undang, nak gapo tu, ni nak วินิจฉัย. Tak leh กระทบ gitu gini, tak tengok masalah. Nah, tengok masalah, tengok gitu gini gapo. Kena demo, demo nak piping orang putih lagi, orang Afrika, orang hitam lagi, orang Melayu lagi, orang Cina lagi, orang Farang lagi. Kita nak wak lagu mano kalau kita tak ada alat orang panggil cara วินิจฉัย hok kita ni tu. ล่ม dah negeri. Kalau ada lagu tu, ล่ม, hancur. Dah, saya-saya lah. Tengok ah, serupa ISIS bangun pun hari. Dah, ISIS, Daesh tu. Hok timbul masa dah, ha, kau ni tu. Jadi, jatuh dah. Piya nak bersaing lagu tu, piya nak gi duduk lagu tu. Ha, lepas tu pula, kalau demo pakai ilmu hok bek demo วินิจฉัย ni, tengok. Tengok. Kita tengok. Saudara-saudara kita hok Wahabi, contohnya. Buleh gapo umat Islam pada hok demo? Buleh gapo? Demo salah dakwa, tak apa kita jang sikit ya puok kita pun bukan makna kata molek. Puok banyak ya tu. Tak apalah demo nak kata tu. Tapi kita nak oyak tu demo buleh gapo? Umat Islam buleh gapo dah puok demo? Tak ada cara yang lain lagi. Ini demo tak wak. Hok Tuhe suruh وجادلهم بالتي هي أحسن. Contohnyo, buat muktamarat. Panggil lah puak Azhar tu, panggil lah puak kito. Puak kito tak ana. Puak kapung-kapung, ulamo ke ulamo kito ni. Ustaz-ustaz duk kapung. Nu panggil besar-besar nu. Saudi dah duit ibu-ibu juta, minyok dah. Panggil lah. Untuk nak jaga maslahah tauhid al-ummah. Marilah bicara makhluk sosok ke jawab dah. Hok dak nu takkan nak jawab. Duk ngajar dalam Masjid Madinah contoh, Masjid Haram. Takkan. Neh, nak gi jawab. Nak gi jawab dalam TikTok. Samo ulamo, samo besar. Nu serupo ngan Syekh. Neh, hok di Mauritania nu, Dudu. Nah. Oh, hok nu Allah ikut gapo ilmu pun ingat belako. Kena ngaku lah kato ya alim. Ha, panggil pulok hok Azhar. Ado samo ado ke? Ha, panggil pulok. Hok mano lagi? Hok jamiah mano lagi? Di Maghribi, Morocco. Panggil lagi. Panggil wak muktamarat habis pekau ya. Habis pekau ya panggil, dok wak lain boleh lagi. Panggil mari bicara umat Islam บอบช้ำ. Deh. Umat Islam saat ni sakit teruk dah. Dengan puak demo ni. Deh, pakat mari kira molek nak wak lagu mano puak kito. Deh, akhir sekali pakat ittifaq sign ke gapo ikut sign kato tak apolah. Deh, bila ada nas kami pun iktiraf puak demo, puak kami pun. Nah, apa, puak demo pun iktiraf dengan kami, kita rasa lagu tu boleh hidup puak kita. Nah. Ni kita, itu cuba kita fikir, duk buat bakok, duk fatwa, kecek budak ngaji habis piatri ya. Kita kenal, kita tahu. Nah, bukan ulama besar pun kelik mari komprak. Nah, jadi serupo ngan jadi sedadu dah. Bong, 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 pagi pete, pagi pete, pagi pete. Nah, bila sakut boleh mulut ke ong, ado kira dah. Kita rasa malu. Nah, kita tak faham ke ulama-ulama Saudi diri. Nah, kena boleh jadi lagu tu. Kena demo ada duit, demo ada gapo. Lepas tu demo, kena. Nah, demo yakin ke kata manhaj demo saat ni, วิธี แนวคิด demo saat ni bahawa orang seluruh dunia ni. Umat Islam ada berjuta-juta, ribu juta ni. Dah, kalau fikir ke lagu tu. Nah, nak boleh awak, saya rasa tak boleh. Nak agak pagi, hari. Dah. Kalau tukar jadi khalifah Islam semula. Nah, ada khalifah semula. Demo tak ada aliyah. Aliyah ni ada alat untuk nak jaga, untuk nak gapo, untuk kena orang ramai. Takkan. Nah. Bila orang juta-juta ni, bila orang juta-juta, ribu juta, takkan. Cara ijtihad saat ni, วินิจฉัย, ha. Ni tak leh buat. Oh, Nabi tak ada buat, sahabat tak ada buat, Sayyidina Abu Bakar tak ada buat. Kalau molek sungguh Sayyidina Abu Bakar buat dah, Nabi buat dah. Takkan Nabi, gitu ya. Satu ya. Mudah-mudah gitu ya. Nu, orang เป็นล้าน juta. Ribu-ribu juta. Mudah ya ijtihad. วินิจฉัย mudah ya. Allah, lagu tu gak. Berat ah. Kalau sandra tu 2-3 hari. Nah, negara hancur. Negara hancur. Ah, dia mengatakan dia tak boleh sapu muka. Misal. Ah, dia tak boleh faham malu. Ah, dia tak boleh tu. Ah, Nabi tak ada buat. Buat arwah Nabi tak ada buat. Tak ada dalil sikit habuk. Tak ada turun dalil tak alih. Tak ada mari tafkik. So, dua, tiga, empat, lima. Tak ada. Tak ada. Astagfirullahalazim. Nyanyo, nyanyo aku tu. Nyanyo umat Islam. Nyanyo kalau ada pasal ni. Nah. Sia orang panggil. Sia umat Islam. Ada orang-orang pasal ni kelik mari gak Allah. Dah. Alah. Bukan kata tak leh belaka, boleh. Boleh. Hok cerak-cerak syirik-syirik. Bagai hok khurafat kita pun tak ada apa. Tapi benda-benda hok nampak kata, nah, jangan wak rapuh. Oh, dia kata rapuh, rapuh. Buku rapuh ni. Itu lagu ni dah rapuh ni. Maksud rapuh ni, maksud atas buat mudah-mudah ya. Nah. Allah. Ni lah. Kita rasa nyanyo. Tuhan sebut, إن الذين فرقوا دينهم. Sesungguhnya, nah, orang-orang yang memecah, mencerai-beraikan agama mereka itu, pecah belah. Pecah. Boleh ke apa? Nah, kadang-kadang ni, supaya kita rasa nak suka. Taluk. Supaya dengan masalah Habib duk mari ni. Nah, bukan tak leh gi cari kata sungguh tak sungguh. Tapi hok kita duk nampaknya, Buke nok cari sungguh tok sungguh. Hok kito napok nok cari kato tok sungguh. Nok cari balik kato bohong, balik tok sungguh. Itu zaigh. Hati tok molek. Buke maudhu'i, buke ตรงประเด็น dok. Buke นักวิชาการ lagu tu. Deh. Buke ahlul ilm. Ahlul ahwa. Hok tu hawa nafsu tu. Jadi, alah mano nok cari jale nok wi temu kato yo buke pado keturune Nabi. Misal. Kito misal tu. Sungguh tok sungguh. Tapi nok cari kok tu mato. Kalu ore royak takdok, tok leh. Keno cari temu jugok kato yo buke. Pah, hati gapo tu? Neh. Nah. Hati jadi wak gapo? Molek dok hati lagu tu? Serbe piyoh tok adil lagu tu. Ore royak takdok doh. Sudoh lah. Ado keno dok gi kacau, dok cari ni, hati tok molek lagu tu. Gi di santuk, gi gapo mano tahu lagu mano, tengok hati lagu mano. Nah, cubo pikir tengok. Ya ummatal Islam, hei umat Islam. Siye ko umat Islam? Puok kito. Nah. Kalulah umat Islam ni duk รองรับ. Dok. Umat Islam ni ado 1800 juto atau 2000 juto. Keno ado alat. Neh, untuk nok ประคอง, untuk nok bawok ummah ni. Sebab tu sayo dok ingat, dah, ni kitab sayo tulih. Dah kitab sayo tulih, tulih tok pandai itu jugok, tulih biaso itulah. Kito tulih ingat, deh, tente masalah siapo Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, kito dok ingat hok Syekh Azhar kato, kito dok baco hok Syekh Azhar kato, Doktor Ahmad Tayyib neh. Ha, Syekh Azhar ni, dio kato, ado hok dio sebut, kito terjemoh doh lah dale kitab sayo tulih ni. Dio kato kurikulum dan isi-isi kandungan. Nah. Dio ado sebut hok yang tigo dulu. Hok yang tigo dulu kito baco. Manhaj Ahli Sunnah wal Jamaah. Yo semuo banyok bendo sebut, tapi kito ialah yang paling lengkap dan lebih meliputi. Yang tu buleh kato Ahli Sunnah wal Jamaah ni keno di atas akidah mengikut manhaj Asy'ariyah dan Maturidiyah. Dan fiqh pulo mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Dan tasawuf pulo Junaid. Kerano gapo? Fiqh, kito bakit fiqh. Nah. Dio kato, kerano manhaj dio, yo ado cukup แนวคิด dio. Dio bertulis. Ado usul fiqh. Ado caro dio, caro mikir, caro apo ado semuo. Semuo tu istinbat. Dio ambik Inggeris dio panggil deduction, ambik daripado nas belako. Semuo tu ambik. Nah. Dan dio kato yang paling lengkap dan lebih meliputi. Sayo tengok tu Syekh Azhar ni, yo dale sungguh. Alim sungguh, yo dale sungguh. ความคิด yo, yo duk wak tubik, yo duk kecek lu. Kito napok. Dale sungguh. Dio kato, yang paling lengkap dan lebih meliputi dan merupakan serapi-rapi manhaj ulama Islam. Kalu kito tengok แนวคิด atau kaedah usul fiqh hok ado ni dale mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, วิธีการ dio sakni tu, aliyat, manhaj, metodologi. Ore panggil metodologi dio, sakni caro yo mikir ni tu, lengkap, sempurno sungguh. Neh, sempurno sungguh. Situ ความมั่นใจ dale kito nok pege dio tu. Dah. Buke kato, ha, ni tok leh dah. Nabi tok wak. Buke gitu dah. Tengok, เจาะลึก masuk. Dan merupakan serapi-rapi manhaj ulama Islam. Jadi, hok kito duk cari manhaj แนวคิด semuo ni kalu mari hipo-hipo pun takdok. Takdok. Ado jemaah ning yo. Mek pado maso Nabi, cuk ning mari. Kalu tengok mazhab hok duk kekal di atah dunio ni, lah ni mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Pak ni ya. Sebab tu kito wani รับรอง hok Nabi sebut la tajtami'u ummati ala dhalalah. Ore duk di atah pak ni. Nah. Dan kalu kito tengok manhaj, tak dok บกพร่อง ore panggil. Ado ตอบโจทย์. Buleh jawab belako. Dale bab akidah ni Asy'ariyah denge Maturidiyah. Dan yang paling kemah di antaronyo, iaitu sekukuh-kukuhnyo. Manhaj tu kukuh. Buleh mari วินิจฉัย, buleh วิเคราะห์. Buleh mari วิเคราะห์ สังเคราะห์ pulok. Pah tu kalu tak molek sungguh lepah ribu tahun, ore tahu bih tak, ใช้ไม่ได้, tak leh paka bendo ni. Hok ni timbul puah hari je. Serupo manhaj Wahabi misal puah hari je. Gagal beloh seluruh dunio. Gapo lah tu? Ore ulamo ni tak terimo, ulamo tu tak terimo, ulamo tu. Hok Saudi ni, hok sayo ya terimo. Deh. Mohon maaf lah kepado saudaro-saudaro kito Wahabi ni, nok jawab rak-rak lagi lah. Tak dok gapo, kito tak dok masalah apo, kito pikir lagu tu. Nah, tu sit. Sit hok demo, demo nok gi kato kito kelik tak dok masalah apo situ. Kito tak dok kato kamu gogok sit hok demo, supo kito kato demo. Tapi nok royak tu, dio kato, supo dale kitab-kitab hok ado lah ni, kitab usul fiqh lah, ulumul hadis lah, ulum Quran lah. Semuo demo ni lah ke? Pah tu pulok setinggi-tinggi dan sebanyak-banyaknyo nisbah dijago dengan kitab-kitab ilmu yang terpilih. Pah tu kitab ni sajo Syekh Azhar kato. Kito tengok. Ado belako. Ha. Ha, ni. Jadi, nah, ado belako bendo-bendo hok ahliyat saat ni ado belako. Dan dio kato, Syekh Azhar kato, kurikulum หลักสูตร dan isi-isi kandungan ilmu-ilmunyo merupakan tempat-tempat belajar ilmu yang mempersembahkan manhaj dan ilmu dalam mazhab Ahlussunnah Jamaah pada kurun-kurun yang silam serta berjaya mengeluarkan ratusan. Jadi, manhaj ni buleh wak tubik ore, wak tubik jadi ulamo besar. Pah tu pulok ulamo ni ore terimo belako. Ore terimo. Tak kiro di tempat kito, tak kiro di negeri Arab, tak kiro. Hok ni. Sebab ni kito yakin 1,000,000% manhaj hok ni hok Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sayo yakin 1,000,000%. Kito tak gong sini dah, tak gongnyo. Yakin 1,000,000%. Kato hok ni hok kito pege sungguh. Sebab yo, supo kito nok มั่นใจ ore kato demo nego jayo sungguh, ado gapo tek? Ado gapo tek? Oh, yo kato yo ado kereto gudang. Deh, pah tu pulok yo ado kereto meko, kereto tu, kereto ni, keda situ, keda sini, anok kuli banyok tu, anok ni. Pah tu pulok dale บริษัท saat ni tu, ado เจ้าหน้าที่ tu, oh, hok pana-pana gapo, pah tu pulok ore-ore hok sedak-sedak sajo. Ado belako. Ma baru kito มั่นใจ. Deh. Pah tu, mari บริษัท ni, mudoh-mudoh eh. Ado apo, ore nok kerjo baik tak apo. Deh, awi dah kalek dah tu, apo dah cukup dah. Tak leh ki tu. Dah. Ha, ni. Sebab tu, kito yakin. Kito yakin. Tengok, Syekh Azhar kato, kurikulum dan isi-isi kandungan ilmunyo merupakan tempat belajar ilmu. Semuo tersebar habih dale dunio. Tak usoh lah demo tu, tak apo. Nah, buke makno kato demo ramai ni tu keno. Alah, deh. Buleh jawab ke budok. Tapi ore-ore ngaji cuk ปริญญาตรี ปริญญาโท habih ปริญญาเอก tak leh, tak gi kato gitu. Deh, mari tengok tak ado gapo rati isi dale. Dah. Nok royak kato, ha, kereto ni molek ado gapo rati enjin jijok lagu mano, keno tahu. Buke kato ha dak. Pah demo tu, tak apo demo pege Quran nge sunnah. Nah, Quran sunnah ni yo keno, yo banyok ke. Ulamo ni buleh nok wak tubik kaedah usul fiqh. Contoh dale kitab Asybah wan Nazair contohnyo. Deh. Semuo tu yo kaji bih hadih-hadih lamo. Jadi satu kaedah. Quran, hadih apo semuo jadi satu kaedah buat untuk jadi aliyat, untuk alat. Nah. Ano istiqra, dulu istiqra ni ore panggil dio kaji bih dah. Yo tu kaedah dio. Dah. Ha, tu di antaronyo lah. Sebab tu banyok lagi lah Syekh-Syekh Azhar sebut. Sebab tu kito yakin ke supo denge, nah, doh sebut lah hadis. Inna ummati la tajtami' ala dalalah. Umat aku tak berhimpun di atas kesesatan. Makno tak berhimpun atas kesesatan tadi nyo, maknonyo, nah, umat aku tak berhimpun atas kesesatan, makno ulama. Ulama umat aku ni, ulama banyok. Banyok ulama. Demo pikir tengok, ulama hok sekak dok do ni banyok mano. Lepah tu ulama ni ngan worok, ngan gapo. Deh, pah ado kitab, ado gapo semuo. Dan Nabi sebut, fa idza ra'aitum ikhtilafan, apabila mu nampak ikhtilaf, ada khilaf, fa alaikum bisawadil a'zam. Maka hendaklah kita pegang dengan ulama ramai. Ulama ramai kok mano kok tu? Neh. Ha, dah banyok lagi hadis-hadis gapo semuo. Tak ado, kito tak ado nok kecek hal ni. Ni buleh-buleh lalu. Nah. Sebab tu puok kito sabar cai buleh dah. Sabar cai buleh. Bukan kato, oh, tak keno. Nah. Balik demo dah hadis dah gapo, puok kito tak ado. Ado, yo ado. Bukan tak ado. Kito tengok situ. Sebab tu sayo kato serupo dengan โครงสร้าง hok puok dio ni, setengoh-setengoh โครงสร้าง dale mikir gapo ni, yo ado problem, ado masalah. Dale yo, ภายใน yo ado masalah. Tengok apo kato gi kok tu, belago gogek kok tu, gogek kok ni, gogek kok tu, gogek kok ni, tak ado buleh, tak ราบรื่น betul gitu. Nah, kito tengok, gapo lah tu. Gapo. Nah. Ha. Pah demo kato hok besar-besar yo tu. Ulama-ulama besar ngan hadis gapo semuo. Kito meraikan. Tapi kito tahu kato, nah, hok besar-besar tu yo didik lah tu. Yo mari lah tu dah. Nah. Ha, โครงสร้าง yo mari bek tu dah. Sebab yo lagu tu. Nah. Cubo kito tengok. Innal ladzina farraqu dinahum. Sesungguhnyo orang-orang mempecah belahkan agama mereka itu. Pecah belah ni, ya, ada dua. Kalau khilaf tak ada masalah. Apa kita sebut tadi? Khilaf pada masa dan Nabi sallallahu alaihi wasallam duk cari jalan untuk wi selisih langsung di antara sahabat. Tok selesai langsung Nabi. Buleh kato masalah apa sahaja hok yang dilontarkan atau ditanya oleh para-para sahabat, kalau khilaf di antara sahabat, banyak ke Nabi kato hok mung keno, hok nung pun keno, hok ni pun keno. Lagu tu lah. Nah, ayat Nabi jago benar-benar. Dan kesatuan ummah saat itu, Allah, dah satu nikmat besar. Bukan kita buat mudah-mudah. Deh. Ha, tu. Kerana umat Islam ni rata-rata di tempat kita lagi, di seluruh dunia ni, macam-macam orang ni, macam-macam. Ya ada budaya, ada gapo. Ada. Supaya kita nak tengok di Juzur Qamar. Juzur Qamar ni, Qamar apa dia panggil? Noh di hok dia hari raya, tino jate tu buat belagak bergendang. Ya, jadi budaya lagu tu. Kalulah kita tak leh benda tu Nabi tak buat pun, tapi tokko kita nak gi perang dengan dia. Dah jadi lekak akar umbi, kita kena kora lah. Nah, ha, kalu molok kita kata tak leh sungguh-sungguh pun, bukan mai duk perak bagi tebek ni. Nah, pah ni ada nas. Nah, kita gi di Padang Indonesia. Padang Indonesia ni, yo kuat budaya bagi Melayu Islam, Islam Melayu. Oh, kuat sungguh. Nah, dan ada benda khurafat banyak saya tengok, ada banyak juga. Tapi orang panggil pasal dia lah, kena kokok duk beki, kokok duk beki gitu. Bukan mudah lah. Kokok beki gitulah. Kerana orang ni, yo nga budaya, yo campur mari banyak lah. Sebab tu kau masa Turki dulu. Kerajaan Hizbul Al-Adalah wa Tanmiyah ni hok Erdogan. Nah, Erdogan. Tayyip Erdogan ni. Mulo-mulo pak yo naik dulu, sayo dok ingak maso sayo dok ngaji Suria. Dan ado maso tu timbul istilah maso Erbakan. Erbakan ni hok jadi นายก start keno ปฏิวัติ. Ado istilah, saing-saing kito hok Malaysia, puok-puok PAS ni, ado dok sebut, iaitu politik demi Islam dan Islam demi politik. Ado istilah koh maso tu, kito dok ingak lagi. Politik demi Islam, maknonyo การเมืองเพื่ออิสลาม. Nah, maknonyo การเมืองเพื่ออิสลาม itu tepak kito keno jong. Nah, sikik banyok, mako kito keno jong lah. Tu itu kito tok leh pakai besa. Nok naik semak tu pun payoh bercakak doh. Pah dok main bendo haluh-haluh gak. Puok dio gak supo denga ore sekular lah. Supo denga ore sekular. Ilmani. Tengok, jangguk takdok, jadi putih, jadi gapo, kuak cakak agamo, tapi nok tunjuk tok leh. Kalu kito tahu wajib tok leh, nok wak lah tu, maco lah tu, demo tok naik mulo lagi. Be pun demo be bahaso Turki berak, Quran suruh baco bahaso Turki berak doh. Uboh berak doh. Pah 20 tahun. Neh. Nok pakai kain kelubung pun tok leh. Pah la ni pun baco Quran, ore ngaku kato Turki 90% Isle. Ngucak tok lana-lana lagi. Pah, kalu kito wak terik lalu gak, kito nok gi buleh gapo? Nok pakai besa. Tok leh pak bilo. Sebab tu, koh maso tu, ado istilahnyo politik demi Islam. Makno keno berpolitik. Politik ni keno nok wak lah nok buleh bare nah. Politik ni maknonyo kito buak lagu mano buleh meretoh. Buleh kuaso. Neh. Nok buak lagu mano buleh kuaso. Ha, dan nok buleh kuaso ni nok oyak mace-mace. Ore Siye kape, sebab gapo kito tokse main การเมือง. Siye kape ni. Gi cari soro mitok agak setong. Ha. Mako bare tu, tu bare hare. Tok leh ore panggil nok wi tok leh. Pah kito nok gi wak lagu mano tu, tok leh soro kito biso. Ha. Lepah tu, ado bendo-bendo lagi. Sebab tu ado timbul istilah kato, nah, politik demi Islam. Koh maso tu Turki tu ado lah puok-puok dok dale parti Tanmiyah wal Adalah ni tu. Tok kelubung, tok apo, takdok apo. Erdogan tu sale apo, pege tange ngan ore tino dan sebagainyo. Nah. Ha? Tok leh lah hukum ni, tapi kalu lagu mano? Ha, yo panggil politik kade-kade tu. Keno ado bendo-bendo lagu tu, tepak hok teruk-teruk bena tu. Pah ado pulok panggil Islam demi politik. Islam untuk politik. Maknonyo keno naik Islam dulu. Untuk nok meretoh ni keno buleh dulu. Nah. Tu. วิธีการ ni tok samo. Jadi, kade-kade kito nok bare besa ni, keno jong bare setengoh-setengoh, bare haluh tu. Bare besa. Sebab tu, sebab kito dok sebut tadi, ore Europe, ore gapo kok dulu, takdok. Doh takdok tu mano? Europe takdok. Tok baloh mano puok yo, kerano duduk di Europe tu pun ore Isle, sebab di Amerika 6 juto apo itu. Pah duk rato-rato Amerika ore 300 juto lebih. Poto ore Isle di Jepun misal. Ore Jepun 180 juto. Ore Isle pun ribu ore yo duk main bendo lah ni gak. Nok gi duk di mano, samo sendiri pun teruk bercakak doh. Di Kauli misal, atau di Angkrik, di Amerika, di Australia. Nok buleh maye rayo tu pun, mitok tepak tu pun, mitok lamo cakak doh. Baru buleh tu pun, alhamdulillah, bercakak. Puok kito mari duk baloh diri bare kecik-kecik lah ni gak. Pah yo ore bagi kito nok oyak. Bare-bare kecik ni, ale Isle dok pado mulo lagi. Seroh doh puok kito yo. Demo nok ngatik kocok sikik-sikik, takdok royak mulo, bare tu matruk, maskut an. Pokok mo kito. Ni dok ore yo tok ahli sufi tengok hok Indonesia. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Duk tajuk. Ha, hok di negeri gapo pulok? La ilaha illallah, duk tajuk. Bendo-bendo kecik-kecik itu, kalu kito kiro semuo bendo kecik dio banyok. Deh. Sapu muko, wak go tu, bendo-bendo kecik sajo. Bendo aluh-aluh. Bendo aluh-aluh. Deh, pakai juboh, sikak lapeh tu. Bendo aluh-aluh, duk main bendo-bendo kecik-kecik gitu gak hancur sungguh. Deh. Ha, hok tu lagu tu ni. Dale Isle yo takdok pado mulo ke, takdok duk kecek mulo bagai kerano Isle mari ni buke untuk bendo kecik tu. Hok tu termasuk min babil istihbab daripado bab. Sebab tu ulamo bagi pado limo. Hukum wajib, sunat, haram, makruh, harus. Buke sunnah denge bid'ah yo. Ha, dio ado sunnah, ado bid'ah. Hancur lah tu. Nah. Jale sepek doh. Ado duo yo. Kalu takdok sunnah bid'ah, kalu takdok bid'ah sunnah. Ha, teh belako tu. Teh. Nah. Yo doh. Kalu hok wajib, tak apo lah. Keno wajib, keno wak hok tu tak leh. Sayo nok wak gapo nok pege. Kalu tak bayar zakat, keno zakat tu wajib. Tak semaye, tak apo, tak apo lah. Tapi ado bare tu sunat. Taruh jangguk lah, pakai baju putih, berjubah. Lapeh ni bare sunat. Bare sunat tu kok kito nok pege baloh samo kito. Nah. Ha, bare hare, bare hare ado masalah, bare makruh yo. Nah. Ha. Mako kito nok takir baloh samo kito, biar yo. Bare lagu tu. Wak guano, ore lako-lako pun. Hok duk kecek sedak pun cakak tu turut sunnah-sunnah pun turut sikik yo. Takdok turut semuo dok kali dah. Buleh turut setengoh-setengoh itu yo. Nah. Semaye, semaye supo kito gak. Semaye sunat kito semaye. Nah, semaye gapo lagi? Wak gapo? Wak haji kito wak haji, sunnah-sunnah. Wak umrah kito wak umrah, agak gi. Nah, hok besa-besa tu supo belako yo. Ha. Sebab tu, innal ladzina farraqu dinahum, sesungguhnyo ore duk pecoh beloh ke agamo mereko itu. Bendo ni ni. Sayo tengok lah. Dah. Ore duk pecoh belohke mereko itu. Wa kanu syiya'a, dan mereko itu syiah, puok-puok. Dah. Ha, tu. Sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam ado satu kali Nabi duk ceramoh. Ngajak. Seolah-olah kato Nabi duk nasihat supo ngak ore nok mati. Mako puok sahabat ni kato, "Fa ausina ya Rasulullah." Mako wasiat peselah pado kami, napok. Faqala, Nabi kato, "Usikum bitaqwallah." Aku nok pese pado kamu, suruh takut Tuhe, was sam'i wat ta'ah. Suruh dengar apo ore royak dan taat. Wa in kana abdan habasyiyyan. Dan jiko adolah hambo, kalu ketuo saat ni tu, hambo Habasyi, ore hite. Fa inna man ya'ish minkum, mako sapo hok hidup di antaro kamu, fasayara ikhtilafan katsira, mako mu akan dapat napok perselisihe yang besar banyok. Fa alaikum, Nabi kato, bi sunnati, mako turutlah sunnahku. Wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin. Dan turutlah sunnah khulafa rasyidin yang bijak, al-mahdi, hok dapat petunjuk saat ni. Addu 'alaiha bin nawajiz, dan pege denge gehe. Wa iyyakum, dan jauhlah kamu muhdatsatil umur, bendo-bendo hok muhdas. Fa inna kulla bid'atin dalalah. Sungguhnyo bid'ah tu dalalah. Nah, bid'ah duk rekoh dale agamo, hok yo takdok ado hubunge sikik apo. Maka itu orang panggil dolalah. Adapun sebab tu pun kata kita bagi bid'ah ni ada bid'ah hok tak leh so ya. Maka hok ni tak ada waqi', ไม่เป็นความเป็นจริง tak ada realistik. Nah, kalau kita kata bid'ah ni tu, semua bid'ah ni sesat, tak ada realistik. Kerana ada bagai-bagai hok ada orang panggil bagai sakni tu, sahabat sendiri pun buat. Nah, maka hok tu tak termasuk dalam jumlah hok Nabi sebut, wa kullu bid'atin dolalah. Kerana tak ada sesat ke. Ipung Quran, benda tidak berlaku. Dan Sayyidina Abu Bakar kata benda ni tak ada buat oleh Nabi. Bai dua kali hari Jumaat. Seperti tu juga. Nah. Ha tu. Semaye tarawih ala imamin wahid. Di atas tu ime sore. Ala qari wahid, di atas pembaca sore ya. Benda-benda dah bubuh pelita bulan Ramadan untuk masjid dan sebagainya, tak ada belaka. Dah banyak lagi lah. Maka sahabat tak ada gapo tu. Tak ada kata tu bid'ah, tak leh dolalah pun tak ada kata dolalah. Kerana dolalah ni ชัดเจน jelas tak sesat sungguh. Tak ada hubungan agama. Sebab Maulidur Rasul, duk panggil ni, it'amut ta'am. Panggil orang makan, bersyukur pada Allah. Dah, suruh jamu orang makan ni benda hok sah, hok dok doh. Lepas tu juga, gapo lagi? Banyak. Dah, ada silatul arham, silaturrahim. Ada wisale dan sebagainya. Dan nah, wa kanu syiya'an lasta minhum, bukan engkau di antara mereka itu. Tiadalah engkau terkait sedikit pun dalam perbuatan mereka. Tak ada hubungan. Innama amruhum ilallah. Sesungguhnya perkara mereka hanyalah terserah pada Allah. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Kemudian akan menerangkan, Tuhan akan menerangkan kepada mereka pada hari kiamat kelak akan apa yang telah mereka lakukan, Tuhan akan balas di akhirat esok. Ha. Sebab tu firqah ni tak leh. Firqah ni pecah jadi sapa ke balah jawak gi mari tahu ke mana panggil firqah. Ada jadi puak tu puak ni. Adapun khilaf tak ada masalah, ikhtilaf, khilaf hukum fiqah ke apa semua tak ada masalah. Benda tu berlaku pada masa Nabi semua. Habis kata. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. Nah. من جاء بالحسنة, siapa yang bawa amal kebaikan pada hari kiamat. Siapa yang datang ke satu hasanah, buat satu kebaikan, فله عشر أمثالها, maka baginya balasan 10 kali ganda. Allah. Hok ni. Hok ni ni orang panggil dah rahmah Allah. Tuhan siap lah kepada hamba-hambanya, maka Tuhan ganda pahala-pahala. Dah, kita beruntunglah, kita umat Islam, umat Islam ni, kita buat satu hasanah, satu kebaikan. Nah, jadi kita buat satu hasanah, buat satu kebaikan saat ni, maka boleh 10. Dan bukan 10. 10 ni ada semua kata, ada setengah kata nunjuk di atas banyak. Bukan mesti kata 10 tu, bukan lebih. Kerana al-adad la mafhum lah. Adad saat ni tak ada mafhum orang panggil. Kerana adad saat ni tu, bilangan saat ni tu, menunjuk di atas banyak. Sebab tu gando, Tuhe gando ni. Sebab ayat Tuhe sebut tentang masalah belanjo. Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha'. Wallahu wasi'un alim. Banding ore belanjo di jale Allah, supo nge satu biji hok yang ado tujuh tangkai, tiap-tiap tangkai ado 100. Mako jadi 700. Sebab tu ado sebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Idza ahsana ahadukum islamahu," maka apabila seorang buat kebaikan Islamnya, fa kullu hasanah ya'maluha, maka tiap-tiap hasanah kebaikan yang dia buat, tuktab lahu bi asyri amthaliha, ditulihkan baginya dengan 10 ganda, ila sab'i mi'ati dha'fin, kepada 700. Ha, tu. Wa kullu sayyi'atin ya'maluha, dan tiap-tiap benda tak molek dia buat, tuktab lahu, ditulihkan baginya, bimithliha, so ialah, hatta yalqallah, hingga dia jumpa dengan Tuhan. Nah. Dan ada sebut daripada Abi Dzar radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sabda, yaqulullah tabaraka wa ta'ala, Tuhan kata, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amthaliha wa azyad." Ya, mereka datang satu hasanah, maka baginya 10 ganda dan lebih. Wa man jaa bis sayyi'ah, siapa buat benda tak molek, fajaza'u sayyi'ah bimithliha. Balasan dia satu, au aktsar, atau aku apung, Tuhan kata. Sebab tu, dan ini di antara benda hok Tuhan wi di malam. Malam gapo? Malam Isra Mi'raj hok paling besar lepas dah semaye ko, iaitu dah Nabi kata, Tuhan wi kepada kita umat Islam, man hamma, sapa hok cita-cita, bihasanatin, dengan satu kebaikan, wa amila biha, dan dia buat. Nah, tuktab atau kutibat lahu asyru hasanat. Tulis 10 kalau dia buat. Wa in lam ya'mal biha, kalau tak buat, tuktab hasanah wahidah. Ditulis sa. Wa man hamma bi sayyi'ah. Siapa buat benda tak molek, wa amila biha, dan dia buat, tuktab sayyi'atan wahidah. Tulis sa. Nah. Wa in lam ya'mal biha, kalau tak buat, lam tuktab syai'a, tak tulis perkara. Ha, tu di antaranya Tuhan. Nah, Tuhan wi peluang kepada umat Islam, patut kita bersyukurlah kepada Allah. Dan ganda-ganda pahala kalau kita buat. Wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Dan siapa yang membawa amal kejahatan, maka ia tidak dibalas melainkan kejahatan yang sama dengannya. So tu ya. Wa hum la yuzlamun. Sedang mereka tidak dianiayai sedikit pun. Ha, banyak sajalah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Nahnu ala syahidin Alhamdulillah, dah tu banci tu, iaitu banci sejik dah. Banci sejik, iaitu sejik mana? Sejik di Puyuk, Munduk. Ha, sejik Puyuk, Pupuk di Golok. Saya ceramah semalam. Dah tempat saya ceramah semalam. ร่วมบริจาคเพื่อสร้างมัสยิดบ้านโคกสีแด ตำบลปูหยก สุไหงโกลก Masjid tu gambar dah tepi tu seranggoh tak sudah lagi tu. Deh, banci tu namo tigo ke. Mak Yunuk, Mak Yeng, Denai, Kayok, Anwar Arung. Dah namo tigo ke tu. Puak kita dah masa nak wak sejik gak, maka kita on lah masuk. Ada sebutlah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man bana masjidan kamifhasa qatat. Sapo buat sejik besa sare burung, banallahu lahu baitan fil jannah. Tuhe buat rumoh dio dale syurgo. Dan sebab tu, deh, binolah kito untuk masjid tu. Puilah, ini hari Jumaat pulok tu. Deh, pakat-pakat bubuh dermo untuk masjid. Deh. Ha, besa masjid tu. Besa. Nah. Ha, tu duk serangoh. Ha, semale tu sayo gi ceramoh, dio panggil sayo ceramoh. Alhamdulillah lah. Ha. Allahu Akbar. Sapo-sapo ado soale ko buleh tanyo. 000811892568. ขอมาอัฟ ด้วย babo เสียงไม่ค่อยดังเลย วันนี้ Terima kasih. Kok mano sayo derah ni. Ha, tu tengok dah. Wak haji ke tak wak haji, semua-semua. Aduh, derah, ha? Nah, hok besar-besar tu buat belaka, ya. Ha. Soro derah ชัดเจน, tak apo. Aku lupo nok buko soro aku. Babo Lamak Wite. รอกะอะสุดท้ายเราต้องอ่านกุนุตไหม Keno baco kunut ke dok? Rakaat akhir. Maye witir tak keno baco kunut, melainke pado Ramadan sahajo, di bule Ramadan. Dah semaye witir ni, baco gapo? Rakaat pertamo sunat baco sabbihisma rabbikal a'la. Lepah Fatihah. Rakaat duo baco qul ya tigo, qul huwallah, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Nah. Ha. พวกเราคนธรรมดา อาวาม บอบช้ำจริงๆ ทำตัวไม่ถูก เพราะผู้รู้มัวแต่ทะเลาะถกเถียงกัน babo. Ha, keno dah tu. Yo dah. Ore tamada ni บอบช้ำ, duk baloh. Sayo duk ingat ado satu kali. Ha, semaye ni. Semaye rayo tu lah. Pah ado setengoh tok ime majlis panggil. Lagi duk semaye hari lain ke. Hari rayo haji. Yo royak keno. Kofok kito panggil mari dio takut masuk nerako tu kerano takdok turut. Astagfirullah. Nyanyo ore awam. Allah, teringat ore tak ngaji nyanyo, yo tahu nyok tu gak lu dio meroyak. Tak saloh dio. Ore juru royak tu saloh. Deh, anu gi duk pan dio. Upaling dio sapa brainwash, ore panggil basuh otok. Sapa ke jadi gitu. Nyanyo ko ore. Allah. ดีแล้วพูดแบบนี้วันนี้ Memelah kito keno kecek tek, demo duk kecek kito sajo. Nah. ของนบีทำมากมาย ไม่ทำ ไม่เถียงของนบี ไม่ทำ มาเถียงของนบีไม่ทำ Nah. Wak apo kito tak wak, kito wak yang Nabi wak. Semaye kito wak, sunat hok demo tu demo wak gapo atek, demo duk kato Nabi wak, hok lain Nabi wak belako, demo wak gapo atek. Demo duk kato kito takdok wak teh, molok tu sebahagie dah, hok lain maye sunat kito semaye. 12 rakaat sehari semale tu jago, baco Quran, zikir. Dah semaye jemaah di masjid setiap waktu. Dah, hok kito semaye dah. Pah demo kato hok kito hok Nabi wak banyok lagi. Ha, gapo lagi? Hok Nabi wak jamu ke kito jamu. Hok Nabi wak. Hubung silaturahim kito wak. Wi sale kito wi sale. Senyum ko ore kito senyum. Sedekoh kito sedekoh. Nah, wak masjid kito wak masjid. Buko sekoloh apo sekoloh kito tulung. Tahfiz pun kito buat. Pah gapo lagi? Hok demo kato kito tak wak tu eh. Hok Nabi wak banyok, kito dah wak buko. Pah hok lagi-lagi kito tak tahu, hok bare hok kito buleh buat, kito wak banyok sekadar kito kuaso. Pah tamboh lagi kito napok semunasabah kito wak molok. Dale maulud pun ado bare Nabi wak, serupo wak make, hubung silaturahim. Itu Nabi wak. Deh. Tok itu ke? Tok ko dok kato, ของ Nabi wak sedak mulut. ของ Nabi ทำ มากมาย ไม่ทำ มาเถียง ของ Nabi ไม่ทำ. Dok, kito tok wak apo, kito wak, Nabi ทำ ko ทำ. ทำ ko yo, เหมือนกัน. Tok guru dulu tengok. Ado sebut pakai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syadidil haya wa tawadhu', Nabi malu, Nabi, oh, tua dulu, gi ziaroh ore sakit gapo semuo. Jange kito dok kato sunnah Nabi janggut. Jange kato sunnah Nabi juboh sajo. Gi ziaroh ore sakit. Gi tengok ore sakit, ore padoh pulo gi, sunnah nako tu. Deh, saro bining. Deh. Gi kijo, sunnah belako. Wi sale ko ore sunnah. Gi semaye Jumaat, dengar khutbah. Deh, senyum ko ore. Nah, wak masjid, sedekoh masjid. Banyok kito dok bile, banyok betul hok kito dok wak ni. Dok fase kato hok demo wak sajo. Ha, demo turut sunnah, kito sunnah, sunnah gapo? Ha, nyo demo wak gapo ti? Juboh panje. Juboh pandok. Nah, janggut sajo. Janggut sayo, janggut. Nah. Lepah tu sunnah gapo? Kito demo wak, demo tu demo banyok. Nok tanyo tu hok demo tu demo banyok wak sunnah tu gapo? Nah. Iyo, jange dok berase kato ore lain tok buat, ore tok royak. Takdok dok drama buh live show ko dok, ore dok semaye tahajud, semaye witir. Tok tanyo geger, apo semaye witir ke mano? Ha, dio doh sunnah doh tu. Pah nok sunnah gapo lagi? Semaye witir, semaye sunat, apo semaye sunat ke mano, qada ke mano? Ha, semuo tu tok sunnah ko? Nah, kito dok kamak sunnah bendo kecik-kecik. Buke gapo kito nok oyak. Banyok puok-puok Wahabi ni deh. Mohon maaf lah sayo nok oyak. Banyok puok yo dok oyak suruh tinggal sunnah. Buke suruh buat sunnah. Banyok suruh tinggal sunnah. Deh, apo kato, tok leh wak ko ni, so sunnah takdok. Nok menghidupke sunnah payoh, nok wi ore wak make pun payoh. Ha, takdok maulud, makno kato takdok sunnah wak make ko ore. Kerano buke mudoh keno wak make, takdok munasabah apo. Banyok. Sayo ingat ado saing sayo sore. Yo kato, yo Wahabi ngaji Madinah. Nah, yo kato, Ustaz, puok kami ni. Puok kami ni yo tu banyok dok suruh ore tinggal yo tu. Yo Wahabi, yo tok kuaso mikir kok kali gu kok kecek denge molek, kecek denge apo kito tak apo dok kecek belako. Yo tok kuaso supo dok suruh tinggal yo tu. Yo tu, puok kito tok se maye masjid sunat, suruh maye rumoh. Okey kali tok maye. Tinggal jugok. Kok itu kito tok leh berdoa. Rumoh kito tok berdoa yo tu. Jadi tinggal jugok sunnah kito yo tu. Dulu tok leh wirid. Jadi tinggal jugok sunnah. Jadi tinggal habih yo tu hok kito dok royak jadi buke suruh wak sunnah dok, tinggal, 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 habih sunnah tinggal. Tinggal gapo? Tinggal habih lagi kerano hok dok wak doh tu sunnah lah. Mugo tok leh wak ko tu, tok leh wak ko ni piye, tok leh piye ni. Okey, kito dok wak apo? Jadi takdok wak apo. Kosong, ado janggut so juboh. Astagfirullahalazim. Deh. Ha, ko tu tok leh. Supo kito kato, ha, demo tu, ha, piye ni Nabi tok baco. Keno baco piye pulok, piye lain tido gak. Takdok sunnah. Nok zikir tu tok leh, nok zikir tok leh, takdok buleh wak apo ko. Apo kito kato, tok leh gi lagu tu. Mohon maaf. Mohon maaf lah. Kecek le kasar ke apo semuo, mohon maaf. Tapi kito nok oyak tu buke. Kito tengok demo ni kato. มาถกเถียง ของนบีไม่ทำ Wak apo? เราไม่ได้ทำอะไร Kito pun เราก็ทำ. Kito pun buat, demo kato gapo kito tok wak. Tengok ore kok kapong-kapong Ahlussunnah wal Jamaah kito ni. Demo wak gapo, demo gi semaye sejik dua-dua. Supo kito gak. Neh. Apo? Nok gapo lagi ore awam tok tu lah. Allahu Akbar. Dok pikir perase kato kito sore tu keno upa telingo panggil. Demo basuh kato, oh, kito sunnah. Demo lain bid'ah yo lagu tu. Aku mulo dok perase kato kito keno, demo lain tok keno. Lagu tu, ni penyakit ko panggil ni? Penyakit. Ha. Neh, เป็นโรคอันหนึ่ง. Ayat 24 Ali Imran, ayat 60 Al-Anfal. Apo makno? ละหมาดวิตร รอกาตสุดท้ายเราต้องอ่าน kunut, dah baco doh. ใครมีคำถาม ส่งมาเยอะๆ Assalamualaikum, kito tok buat masjid, kito tok mitok bantue denge ore Siye buleh ko? Tidok. Kito tok buat masjid. Kito nok buat masjid, kito nok mitok bantue denge ore Siye buleh dok? Ore Siye nok wi buat masjid ni tak apo, harus buleh. Buke tak leh dok. Deh, dio ore Siye buat kebajike buleh. Deh. Ha, yo hok tok leh ni ore panggil supo duit, curi duit po tak leh. Kerano wajib rad, wajib hata kelik. Deh. Adopun supo denge ore Siye yo nok bantu, nok gapo buleh ambik yo. Yo sedekoh buleh ambik. Tak ado apo. Deh. Ha, tu wallahu a'lam. Alim ulamo, doktor, PhD, babo mama, atau ustaz, ame dakwah, deh, tabligh, tok guru pondok, mufti Fatoni Darussalam, wajib bergapo ni? Barik, oh, gapo pulok tu? ละหมาดกอฎอซุบฮิตอน 10 โมง เข้าได้ไหม Hukumอย่างไร Semaye qada 10, pukul 10 buleh dok? Buleh. Qada ni panggil semaye luar waktu. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man nama an salah," sapo hok semaye, sapo hok tido tak jago semaye, au nasiha, atau lupo, falyaqdiha idza dzakaraha, maka hendok dio qada apabilo ingat, ikut pukul berapo pun. Wa laisa alaihi kafarah illa dzalik, tak dok kafarah melainkan itu sahaja, kena semaye, ia qada tu lah. Wallahu a'lam. จัดเมาลิด ไม่ได้จัดงานวันเกิดตัวเอง จัดเมาลิด ไม่ได้จัดงานวันเกิดตัวเอง วันเกิดตัวเอง ได้ ko anu ni. Kade-kade yo doh nok wak molod tak leh, tapi wak วันเกิดตัวเอง sendiri buleh. Ha, belik-belik belako, puta belik belako. Penyakit belako. Molod Nabi ni Tuhe suruh ke? Tuhe tak ado suruh molod, tapi ore suruh mujo. Lepah tu ikut nok mujo bek no lah. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, ore tanya Nabi tentang poso hari Senin, "Dzaka yaumun wulidtu fih." Hari aku beranok padanya. Setara tu je lah. Deh. เสียงไม่ดังเหมือนทุกวัน Dang lah, tak ado apo. Oh, tengok. Soro derah. Soro derah, tak ado apo. Ngepek babo sedak denga tu. Ngepek deh. ขี้จิ้งจกตกบนผ้าละหมาดตอนที่กำลังละหมาดอยู่ เราละหมาดต่อหรือต้องหยุดละหมาด Cicok jatuh atah kito. Bilo jatuh atah kito ni tu kito keno jetak gi selalu. Lepah gi selalu tak apo. Kalu yo kering, kalu yo basoh dan najis lekak atah kain kito, mako tak leh. Kerano di antaro syarat nok soh semaye, iaitu keno cuci pakaie kito daripado najis. Tuhe sebut, wa thiyabaka fatahhir, war rujza fahjur, wa la tamnun tastakthir. Nah, wa thiyabaka fatahhir. Baju pakaie keno cuci. Lah semaye tak leh. Wallah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya. Babo dah? Ya. Sungguh ya, babo royak itu sungguh ya. Anu, sungguh. Laning ya. Dia merukung waktu anu wak molod ya. Pokoknya kita merukung tu. Memucak mula. Oh. Mula merukung kita ni. Wak si mati tu dah. Wak si mati tu keping api dah. Dale kubur, dio kato dah. Tunggu berkata itu. Yo payoh ore panggil, yo duk kok kapung tu yo tak reti gak, jahil jugo. Pah ore duk basuh telingo, basuh apo jadi gitu. Pelik-pelik belako. Hok tu tak bid'ah dah, duk kato ore lagu tu. Keno mucak mula, pada kata tu, keno mucak mula roh tu berat. Yo, sepo tu yo habih gamok, ore dok wak po tulai di ko banyok, ore dok wak la ni ke. Padahal ore dok wak tak dok wak gapo, buke dok deh. Buke dok bedecok joget po kali, ajok memang ke si rumoh yo. Pah tu pulok baco arwah zangi sikik, pah tu baco selawak nyok tu yo. Kito pakai dok wak pelek-pelek kito tak sokong, tapi ore panggil tak ado dok coh die, supo ngan ore putih happy birthday to you. Deh tu Nabi ke gapo, pakai tepuk tange beloh kek tak ado dek kali deh. Hari guano Nabi. Lah ni yo, rumoh kito ni deh, yo tok ime, tok gela, apo, ikut tu belako. Yolah. Pah tu? Satu. Oh. Ayo pado dio tali teboh tu. Dok ngomong lah teboh deh. Ayo tali teboh tu. Bid'ah tu, bid'ah ni tu. Apo semaye rayo, semaye rayo tu, tali teboh tu. Nak minggu lah tu ke? Nak do teboh tu, tu. Oh, lah, tapi acak lah ke, acak. Oh, acak ko tu, ado ni minggu saudara ni tu. Yo, ore panggil yo keno nyakik. Yo keno nyakik. Oh, itu nyakik yo. Yo marad ore panggil. Yo sakik penyakik ni yo deme, sapo ore deme lah yo jadi nyakik, apo kato nyakik tu. Jadi dok kecek hal tu sokmo bak tu. Oh, itu. Jadi lekak dah. Sayo ado jadi lekak supayo kito dok ingak lah hadis, kito ingak lafaz. Ore ni bilo yo hati jadi kok tu, ke kali Tuhe wak wi yo jadilah tu. Tak ado kecek hal lain, kecek hal tu. Bro, bro. Kecek hal tu, telok dah. Tanyolah tu. Maye rayo dah, maye rayo sejik tu untuk nafsu sete. Allah. Yo, demo ngaja tak keno caro. Hukum hare, rayo ni hukum hare, pelik kato. Tahu lako, rayo ni, puaso ni, dio tahu lako. Tapi ni kato itu. Apo ni? Apo ni? Oh, yo, yo. Assalamualaikum, Mama. Halo? Apo kato? Yo, yo. Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Hai, babo nok tanyo ni, ai. Kito duk semaye, babo deh. Pah tu yo jelik tu yo tubik setoko leh tekok itu. Pah kito ni tak ado ano-ano, kito we, kito lekak ngan semaye, kito akhir ngan semaye, kito we tubik. Pah tu lano, babo? Tak apo. Tak apo, yo bare yo. Tak apo. Oh, tu. Jadi kito akhir ngan semaye tak najih ke, yo lekak di ngan semaye. Dak, dak. Apo tahu lah. Kito nok kuek tak ado tepak nok kuek. Dimaafkan, yo payoh. Yo bare hok terpakso bare, buke ngelai, buke gapo, wak guano. Deh. Oh, kito jelik tu yo tubik lah hok lele tekok kito tu yo. Yo, yo, yo. Tak apo nah. Yo, yo. Assalamualaikum. Salam. อยู่ๆจะเลี้ยงไม่มีเหตุผล มีเมาลิดนบีได้ทำเลี้ยงเพื่อนบ้าน Yo, me. Apa terbaik hari ni, kuat semangat sepanjang pejuang Islam. Babo, betulkah Habib itu keturunan Nabi? Yo, ore panggil Habib Muhammad Amin deh. Kito raso yo nok bahang apo? Yo nok drama pagi tu lalu bertahun-tahun ko. Tahun lalu pun yo mari doh, tahun ni yo nok drama pagi sokmo. Ayo ore nipu ni yo tak lamo. Yo napok akan nipu ni. Dan nipu ni tak lamo pah ni yo pun kito napok ke cece, yo napok tu yo mancai. Nyok tu yo lah kito pah tu masalah ore duk bik surat tu sini sayo duk dengar jugok. Kato setengohnyo yo di Maroko ni tu kerajae Taksin hok yo lah, kerano bahaso dio lah. Deh, kerajae Taksin kato yo, yo di titih barih ni yo ado bang. Tapi yo, nah, yo sendiri sano ni buleh baco sanad keturune sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak ado habih cerito. Pah kito supayo kito duk royak tadi, dio ore royak lah tu lah tu sudoh lah. Ado pun kalu kito duk cari. Pah tu sayo duk tengok hok duk cari keturune tu, cari tok sewi ado kato sapa Nabi. Mako hati tu hati gapo? Yo, royak buleh royak nyok tu lah. Ore ni kalu kiro ni yo. Nah, tak ado duk. Jadi meroyak nyo tu sudoh lah. Ni kak ni kato, ชวนมาทำเมาลิดที่บ้านเขาไม่มา แต่ชวนมากินข้าวที่บ้าน มากินเฉย ถามวะฮาบีมีเมียกี่คน มีลูกกี่คน แล้วเมียคนแรกชื่อกอดีเญาะไหม และชื่อลูกคนแรกชื่ออิบรอฮิมไหม และเมียต้องครบ 11 คน หรือ 7 คน Nah. Itulah sajo doh hari ni doh. Kerano sayo doh ngaja lagi doh. Terimo kasih semuo yang masuk. Dekak pukul 8 doh lah kito ni. Nah. Lepah tu piyo lah ni doh tak lamo lah nok buko ลงทะเบียน haji. Doh nok ลงทะเบียน haji tu lah bule tula ni kato 3:30. Nanti tengok ประกาศ lah. Ado tanyo hari mano lah. Doh nok masuk bule 10 ni. Lepah tu kalu lah sapo nok gi haji ni gak, doh buleh hubungi sayo 0811892568. Doh. Lepah tu pulok, sapo nok sedekoh tu masjid Puyuk di Munduk, apo di Munduk lah. Mako buleh lah doh. Hubungi, apo ni, buleh โอน บัญชี tu 0511223544. Doh. Doh, itu sajo. Terimo kasih semuo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.